gente. Qué barbaridad. Bienvenidos a Marrakech, la gran ciudad más cercana al epicentro del terremoto. Marrakech y su famosa Medina viven una nueva realidad. Acompañado por mi gente de Parama en este primer recorrido, descubrimos un destino turístico por excelencia que hoy también se adapta a las consecuencias del terremoto.